Pamiarsa, sport tourism dados silih tunggil selah pamargi ri sajeroning usaha nincapang pangrauh wisatawan berkualitas ka Bali. Punika mawinan muatang kawentenan penincapan infrastruktur bertaraf internasional antuk nyokong sport tourism ring Bali. Pinaka destinasi wisata internasional, Bali patut madue makudang-kudang soroh utawi diversifikasi produk sane sida kasuguhang majeng wisatawan. Punika mawinan ring sajeroning destinasi wisata, mangdane wenten panincapan pamargi sakadi parikrama, silih tunggilnyane inggih punika sport tourism. Sakadi kauningin, akeh atlet olahraga sane liburan ring Bali, nanging Pulau Bali durung akeh madue venue olahraga bertaraf internasional. Nampenin indike inucap, anggota DPRD Badung I Wayan Puspa Negara maosang, muatang antuk wenten panincapan infrastruktur ring sajeroning nyokong panglimbakan sport tourism ring Bali. Kalau kita mau berkembang di sektor sport tourism, maka harus terbangun infrastruktur olahraga internasional di Bali. Dan ini sangat mungkin dan sebenarnya harus dilakukan. Karena di Bali kita kan mengenal musim wisatawan itu kan ada empat. Ada namanya low season, ada namanya middle low, kemudian adanya off peak season, kemudian ada peak season. Nah, ketika low season, middle low season ini, wisatawan kan biasanya jarang atau berkurang datangnya ke Bali. Nah, inilah harus diperkuat dengan sport tourism, jadi atau event-event lainnya. Jadi kalau sport tourism ada di musim low season misalnya, ini akan dapat meningkatkan pertama ya okupansi, kedua adalah length of stay. Ya, sehingga dengan demikian stabilitas jumlah kunjungan wisatawan dan untuk mendapatkan wisatawan berkelas akan mulai semakin terlihat gitu. Oleh karena itu kita mendorong dalam pariwisata di Bali ini kita memperkuat infrastruktur kita menuju world class infrastruktur. Manut dane, sport tourism pinaka pahan sane nenten sida kapalasang ring sajeroning pangupaya nincapang pangrauh wisatawan berkualitas. Badung ring kawentenan sumber PAD sane dahat ageng, prasida ngwangun infrastruktur sport tourism bertaraf internasional. Utamannyane inggih punika goodwill miwah political will saking pemerintah antuk ngicen selah pamargi sapisanan nglimbakang pasar pariwisata dunia. Andika, Bali TV.